Temaşevanê hêja bînê xweştevî, bînê xweştewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr û selamet hatine xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin xeleke me her roja çar her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xelekeke zindî ye. Em guftûgo dikin mijareke tunduristî bi doktorekî pispor re. Xeleka me zindî ye hûn karin tevî me bin pirsê xwe bikin li ser mobayl û WhatsAppê. Hejmara telefona me 0992 197 323 0992 197 323 Temaşevanê me dişopînin ji derveyê welat dikarin koda Sûriyê zêde bikin 00 963 992 197 323 00 963 992 197 323 Her wiha li malpera me li ser nêtê û ser Facebookê jî kê Rojava TV dot net Rojava TV dot net Li ser YouTubeê tomarkirî jî heye û zindî jî heye Rojava TV Rojava TV Navnîşana me li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV Îro mijara mijareke gelkî berferaha mijara vîtamînata û pêvekirinê xwarinê. Bi zimanê erebî dijî el-mutemmat el-ğizaiyye wel-vîtamînat. Ev nake rastî ke mijareke gelekî mezin gelekî girîng e û gelekî nexweşî çêdibin jî kê kesek nizane nexweşiyê heta derdikeve tarîka wê vîtamînek yan pêvekirina xwarinekê kêm e ji wan nekê. Vîtamînat 13 vîtamîn in û pêvekirinê xwarinê belkî zêdeyî sedî ye gelek in. Em ê kirine sê çar xelek ev nakê. Rixna Cîhan Tunduristî dibêje sal 2023 rapora wê dibêje di cîhanê de serê 25% xelkê vîtamînek yan pêvekirekî xwarinê jê kêm e. Yanî her çar mirov yek ji wan nakê vîtamînek ji laşî de kêm e û bi xwe nizanî. Wilo derdikeve du milyar kes nexweşiyê ê kêm vîtamîn. Îro xelkê me taybetî me ser vîtamîn ya A û vîtamîn ya D em ê berfireh lêkolîn kin guftugo kin û xelkê dike ser vîtamînê D kin. Vîtamîn A ku dizan ew ê gelekî giring e ji dîtinê re ji çav re û vîtamîn D gelekî giring e ji hestûwa û laş re. Ew jî kê rêjayê nexweşiyê ê ku vîtamîn A cem wa kêm e li cîhanê serê 7%. Gelek ji wan kê biçûçkayî taybetî gelek ji wan kê zara û çavê kê kêm di heta digihê di astekê nema dibînin û nizanin ev nakê ji vîtamîn A ye. Û vîtamîn D jî ew jî cem gel xelkê kêm e taybetî va salê tarîk e em ê vê mijaran kê guftûgo kin. Mêvanê Doktor Salah Remo dermansaz e karê xwe li bajarê Qamişlo dike sala 1982 e. Li dermanxana xwe li nîvê Qamişlo. Xwîr selamet hatî. Wey sa wey ter hebî. Te tiştek tê nehişt. Sala 1900 Demek xweş got. 82 82 ava. Tu 42 sal çêbû. Ma ne bes e. Evet, xwîr selamet hatî. Wey sax bî, wey ter hebî. Pirsa ew pirsa me pêşke ew Belê. Vîtamîn çi tu kira xelkê de vîtamîn tiştekî wilo ser ser çavê xwe te xwe te jî. Vîtamîn çi ne? Ez ji birê xwe bêjim. Li cem ma ji xwe tu bi zimanê kê digirê bê vîtamîn. Bes ew nizanê ka vîtamîn çi ye û çawa ye û rengê wê çi ye û fêda wê çi ye û tehda wê çi ye. Vîtamîn yek ji enasir vîtamînat yek ji enasirê esasî ne ê ku di laşê însan de tune ne. Wextê Xwedê Teala însan çêkiriye ev vîtamîn nexistine laşê wî de. Va vîtamîna tev ji tebîa distênê. Te nas kir. Yanî ji tiştê Xwedê de yê di xwarinê de bin, di mewadê xîzayê de bin, di tişta de bin, divê însan ji biçûkayî va va vîtamînata bistînê ji bo kêmanî pêr çênebê. Weke va dîmena têne xuyakirin, tarîfa vîtamîn zarûrî ye ji ey însan re. Ji ber ey kêmanî ew ey vîtamîn kêm be laşê însên de nexweşîkê çêdike. Ew nexweşî mudaafatê wê hene. Ve bi talî divê wextê texziye kamil bî û su texziye nebî ji xwe nehewceyî. Ev tiştin ne ne ew xwarinê se tiştine organîk in laş de nînin. Laş de tune. Bê wana kî jiyan çêna. Ne ne mana vîtamîn wextê insan xwedê xuliqandiye laş de tune ya. Lê bêyî va vîtamîna laş nikarî xwe ava kî. Ji enasirê zarûrî laşê insên de ku ava bî vîtamînat in. Ew jî ji derve distênê. Em ê ne pêvekirinê xwarinê ew bi mutemat xîzayê ew pêvekirin tişne tê ew vîtamîn tişne dîne. Ew ê dî ke çine pêvekirin. Vîtamîn. Ne ew ê pêvekirin mutemat xîzayê bajî. Çi vîtamînî hene tu nikarî bistînî ille pev rewa bistînî. Te nas kir. Meselen vîtamîn dal tu nikarî li halê xwe bistînî. Divê tu mecmuat vîtamîn re bistînî. Meselen kalsiyum. Kalsiyum tu fêdayê tune wextê dal pêve neyê girêdan tu fêdayê tune ye. Te nas kir. Weke va meselen tu vê lewhê dibînî ev tev vîtamîn A dua de û da dua de û î dua ev tev vîtamînat mecmuat xwarina xeyarên, gêzerên, te nas kir piskewîtên, şîra, masta, maskiye, selemona wa tê de xuya dikir. Meselen. Kalsiyum, magnezyum, zinkat ev tev vîtamîn rabtek heye, girêdanek heye. Ji xeynî vîtamîna ji berî vîtamîn ev tiştê dî jî lazim jî. Tiştê dî jî lazim, madin lazim. Madin lazim. Tiştê gelkî kêm in, bes ji laşikî kêm bin. Vîtamîn dal. Wê nikaribê ti çika xwe bistênî heqe ti rabit nekî bi kalsiyum. Kalsiyum wezîfayê dimirî. Ti cara nasebtê dasuwa de wextê dal pêve nebî. Bek jî navê kirine pêve pêvekirinê xwarinê. Pêvekirinê xwarinê. Tenas kirin. Gelek mewad hene magnezyum heye, zenk heye, tenas kirin. Ev mewad mutemim gîzayî bêjnê de. Vîtamîna dikemil hevdû dikemilên mutekamilin pevra ji bo avakirina laşê însên. Dur niha bên ser vîtamîn çend in? Belê. Ê heta niha hatine naskirin. Vîtamîn nizanin niha. Heta roja îro vîtamîn 13 ne. Heşt ji wan ji xwe vîtamîn B ne B wahid e, B site ye, B tnaş e, B seb'a ye. Erê bê bes herekî ne weke bes her nimrekî yekem. Yek başka ye. Her vîtamînek li halê xwe ye. Ev vîtamîn heşt ji wana ê di nav avê de dihelin û pênc ji wana vîtamîn dal e evê ku muzîbatê di bez de dihelin. Vîtamîn dal e û vîtamîn wa xuya dike wa dîmen xuya dikin vîtamîn K e, vîtamîn C ye, vîtamîn I ye, vîtamîn E ye. Ev vîtamîn ne weke ê bêne ev di nav bez de dihelihin. Te nas kir? Ev çi jî cudahiya we neke? Ev ferq gelkî heye. Ev vîtamîn wextê tu bixwî, wextê tu va vîtamîna bixwî, vîta her pênc vîtamîn divê tu xwarineke desim bixwî. Ji ber helibûna we di bez de ye. Na bez dihele hene. Na nîro, el exleb divê tu nîro bixwî, ji bo tu xwarineke desim bixwî, ev vîtamîn bêne helandin. Vîtamînê dî, vîtamînê nav avê ne. Otomatîkî dihelihin. Bi şeklek tebîî te nas kir. Dihelihin laşê însên de. Min hemê êne beşî van tu hala weke te da xuya kirin di beş têne xuya. Beşek ê ku di nav avê de têne pişaftin helandin û beşek jî ê di nav bez de. Ê di nav bez te ku pênc in dikarin hekî we berfereh bişkînin. Bez her pênc vîtamînê di nav bez de dihelin. Nav bez de dihelin. Yek jî mesela vîtamîn D e. Vîtamîn D tu nikarî got nexwê divê bihelî. Vîtamîn A ye. Vîtamîn A ew herê min ha êne ser seqin vîtamîn C ye. Vîtamîn C belkî di avê de jî dihelî. Vîtamîn I ya nas kir. A û dal û I û kaf. Ev her çar vîtamînê ê got nav bez de dihelin. Fat Sobet vîtamînê. Ê vîtamînê nav avê ne C ye û B ye, B wahid e, B tnên e, B tlatê ye, B sitê ye, B tis'a ye, B tnaş e, B seb'a û B sitê. Ev tev vîtamîn ev ê di nav avê de dihelin. Her çarê ewel ev ê nav bez in. Çi girîngiya wa ye? Çê nabe di va vîtamîna bixwî illa bi robê. Meselen ez ê mîsal bişterîn. Vîtamîn D yufeddel tu nîro ya sibaha bixwî tu piçik xwarina desim bixwî. Çê nabe ha çê nabe êvarî bixwî. Ji ber êvarî bixwî imtisasa wê jî nahelê got razî ji ber feal e. Te nas kir. Tu nîro bixwî aktîv e. Tu hemê ên ser evê ku têne pişaftin nav av nav nav bez de. Îro xeleka me behsa ê aw dîkin. Ê nav bez de govnakê divê xwarineke tawaş bê. Xwarinek tawaş. Ne tawaşê jî de hûn nav tawaş de tatê. Hûn hebê yani. Tu ev nakê heye nû germbûn ya kelandin wa nakê xirakê. Ev jî pirseke gelkî muhim. Cara mes nav gayakî de tu gayî ev xwarin germ kê çi. Ev her çar vîtamîn yufeddel daimen xwarina we xav bê. Heta ev vîtamîn Tu fêdê jî bikî û mef'ûlê xwe bidî û tu zanî bê fêda te heye, qeder el îmkan tê bo hawlînî ku xav bikî. Heke xav nebî jî tê keleke besît dî ji bo negihê dereca ku bikelê ji bo madda esasî, madda aktîf tê de nesefirî. Tu fêdê jî bibînî. Ma çi fêdayê heye wextê tu vîtamînekî bikelênî dereca heraretê sed tê de namînî. Ew fêda ku em dixwazin tê de namînî. Emna ki te te weke mesela vitamin A jin di gezera de heye. Mesela gezera misal vitamin emin ha vitamin A vitamin A gezera de heye. Vitamin A di gelek tişta de heye. Di vitamin D mesela di hêka de heye. Vitamin D çîr de heye. Vitamin di mas de heye. Nas kir selemon de heye. Man ev te vitaminat var. Mesela ki yek jona ke şuna ki de her kes ki xwe lazim e. Xwe gerek. Vitamin nake her yek wazife ke wî heye. Ji ber 2000 mustaqbel hene ji ber vitamin dal vitamin dal bêjin el vitamin el melekî. Çi musta بالضبط çi tiştê heye ev vitamin yani wanekî kirine weke tîp ya bis herekî jê xwe digire bê çê nabî ضروري na ji laşê însên re ji bo çi xwe ji nexweşiya bihmênî ev her çar vîtamîn gelekî giringiya wa heye. Te nas kir. Tu ji xwe xeleke behsa ê akin û ya dîkin. Omê behsa behsa akin. Omê behsa dal kin. Tu heme ê vîtamîn A. Vîtamîn ew nakî alî kîmeyî ve çi ye û piştre me hin hin mezî kat çi de hebêtir. Vîtamîn A. Ji xwe vîtamîneke, vîtamîneke sereke ye di laşê însên de. Kêman, kêmaniya vîtamîn A û fêda vîtamîn A û ji bo çi ye vîtamîn A? Sîga kîmyayî ya vîtamîn A tu dibînî ba çawa ye. Ne hewce em şerh bikin, xuya ye. Ya di duwa, ya di duwa tu dibînî vîtamîn A çi û çi de heye. Danîne çi ye? Vîtamîn A di gêzera de heye. Kêmbûna vîtamîn A tehdîd dike nexweşiya çê dike. Mesela ama ji çavan re nexweşiya çê dike, ji kebid re çê dike, ji kiliyê re çê dike. Û vîtamîn A eşkalê seydanên gelek jê hene. Şekil û hedat hene, vîtamîna heb hene, derzî hene, te nas kir. Yani vîtamîn A vîtamîneke muhim e ji laşê re. Te nas kir. Laş, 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 cismê însên tu bibînî ku ez daimen mîsalê tên wextê lehî nayê şû dewsa çemekî qemûşk digirin. Wextê cildê ey însan qemûşk bigire bizan dê kêmaniya vîtamîn A heye. Ew jî laş dirihê yani. Dirihê. Doktorê cildî wextê çav lê dike dibê ev mana xwe neqsek vîtamîn ji xeyra nexweşiyê. Taybetî cem Mana zarokê xwe biçûk. taybetî vîtamîn A kêm e û weke te gotî zarokê biçûk bêhtir ev hale cem a xuya ye. Wê mezin bê kêmaniya vîtamîn A heye. Dosta vîtamîn A çi de bêhtir heye? Çi çi gaya de çi xwarinê bêhtir heye? Ev vîtamîn A di xudrawata tev de heye. Bes her vîta her her yek ji wa bêhtir vîtamîn D heye. Yani hemû de newke dost gelek Ne wek hev meselen مشتقات الألبان بشكل عام فيتامين دي هنا هيك فيتامين تفتي هيا معناها واقعيات كي مثلا بروكلي يك قرنبيطة. هي قلكي جرين بروكليا هم مضاد أكسدية وهم فيتامين تي دهنا Hocam gelekî bikar nayên. كار ناينن مش مشا جاي عادي ام چ جاي بكون فيتامين تي هنا بس ام نزانن ام نزانن اه اشتر دانينا مثلا كذب اشتر دانينا شير اشتر دانينا بانير ناس كر اشتر دانينا جيزر اف لوحه كامل Şirek şirek giştî ek wek kamil desim. Ne iş ê نعم نعم شير دي كامل ne îman jê birim ما ايمان يبر شير معناه نعم، شير شيرة- شيرة نابي قشتي يعني. شير طبيعي افدي من تفقيات كن ابي قد واضح هنا وخيايا ما تدري نبي اف فيتامين اد واضح هي وقتي تفا Doktor Saatê nivîsîn şekî ya gelek tê de gelek bi gêzer e. يا قلك يا قلك زيادة جيزرة آه آه. 12000 mikrogram tê de. ايدي 6000 ايدي حفتو بين صدى اي قالك وانا تنابني بالتسلسل دانينا Yani banî bêhtir dor. مثلا اي باني بجور بهترت يا بروكلي 3600 او قرنبيتن خاصة قرنبيتن Kezeba dewara dijî كذبا دواراجي 5000 mikrogram tê de. وليفر داين 3000 حتى بنجو 5500 دايا اي سرقنا يعني قلت في خوارني بخي تجارة كيمانيا فيتامين اجم ده شي نابي بس وقت تجب تشوكاي في خوارني نخوي ويبترشي بي وبالتالي دفيت على جبكي Mesela ji vexre yani kin gelek ji hinek hene zarokî wa dielîm filan şî naxwin. Divê berme hemû tişî bixwin şuşkayî. Veya tiştine ê taybetî êtkana dixwin evê patatê derbî wanekî. معناه الجماعة. Vê xwarina berî bixwin. دكتور الجمع ابن وحيد صحيح تنهال اوروبا زاروكا بشوك نظام غذائي جير دينين شي نابت فلان شتي خوي ناخوي نظام غذائي هي ناخوي آه، آه، خوارنا كيتشيت كنجو جميع فيتاميناتها تيدهنا او خوارن مكملات غذائيه فيتامين جي تيدنا زاروكا جو ناخوي ويدنيدا زاروكا كيما حمو بشا بخوي، حمو تشي بخوي، حمو تشي مالي تيبت. جغينا خوارني او فيتامينات خنا خوارنا خو بالزاد ده نوكا جميا تي حميسه كي دي زاروك تبي فيتامين دي تيقوش نولو يا في تكامل هبي يعني مكملات خارنجي بيشترا. ولو خارنك عادي بي ما ما وقت جيزري بديده ندلي ناتشي جربخ عصير بديده برنجك جيزري بديده برنجك او بخي Nibrengî bigihêne laşîne. بگهێنە لاشیوی ji bo kêmanî pêrçê nebî. Ev li cem kultura me de ev gelkî kêma û mixabin em çi bikin demek jêr divê. Hişmendîk yani hişmendîk sehî jêr divê. Di mal de bê, di derve de bê, di medreseyê de bê. Ser mistewa civakî, ser mistewa malî. Pîrek karibê zaroka xwe çilo bi xwedî bikê. Çilo Pê bihêlî zarataj û sehiyên var mezin çekin, bî. xwarina سواء خوارن بي سواء لقاحات بين سواء تناسكر حتى ابزار بچوکایی مزن بی، بي فێکی بی تەبدا. دەبێت بچووکایی بهێ لاشی سەلیم بی گەمانی بژێر چێ نەبن گۆ مەزن بووی نەخۆش کەبی تێ دەستی خوا ئاڤێژی دەرمێن و دەرمان نەحلەج ئەی معالەجە San hemê kîja çi nexweşî hene kengî ew vîtamîn A cemekî kêm bî. Çi nexweşî adam. مەزینە ڤیتامین ئا یەک ژ نەخۆشیی سەرەکە ئێگۆ ڤیتامین ئا جەموا کێم دبی و ئینها دیمەنجی دەرکەون بەنجەشێر ددۆ شەکر شەکر ڤیتامین ئا جەموا کێم بی بەنجەشێر ڤیتامین ئا جەموا کێم بی مثلا كبد فيتامين جمع كين نخشى التهابات كذا كبد يعني. آه، التهابات هندرو هبن فيتامين جمع كين وبالتالي فيتامين ا مرتبطه بنخوشي نافا اف نخوشي دي هليكو فيتامين ا خيا بكي انه فيتامين ا كيما الجموع الناس كر. Ev nexweşînê dihêlin vîtamîn E kêm bikî. Dostan me tu hinek ji nexweş ne hene belkî ew dixwarinê de hebe jî bes rovînekî wat şene mijin. Ew za têtê ev zarokê zikê wat çê ye Ev navê Bijam jiyan ne roviya nekin ne ser rasta. Di Ewropa de her sê hêva zarok çê xwe fas dike. Ji bo ev zarok ka çi tenduristiya wî çawa ye û çi jê kêm e. Li cem me nexweşîn çê dibin ku va vîtamîna îmtîsas nakin. Em pê nehsin weke weke malê weke malbatê em pê nehsin heta nexweşî hê dereceke dî we bi tarî tu çi diyê de fêdayê tune ye ji ber nexweşîk dî pêr heye. Te nas kir tê çilo zanibî weke pirsate û ev ji cem kêm e. Arat xuya dikin. Ji xwe navê nîşanek çi nîşaneyê nakêne û vîtamîn A cemekê kêm. Cem wî kêm e. Zaroka biçûk hat. Nîşanê ê zû. Ê zû. Zaroka biçûk hat. Hate bi cem te. Got ez nabînim. Laşê wî cildî hişk bû. Şevekorî bû. Şevekorî bû. Wala şev şev reşkî bûm ez nabînim. Şeva xuşkî nabînim. Belê çavê min ez nabînim. Diyayî wê bê çima? Dê diyayî sual bikî. Bibê cem doktor. Mana xwe de ev kêmaniya vîtamîn A heye. Te nas kir. Ev nîşanê kêmbûna vîtamîn A ye. Ji xwe re meyzîne. Pora wî hişk dibî. Doşê heb şebab cem çê dibin. Ne aktîv e. Weke nû ji îktîabê cem tê dibin. Nû ji ji nexweşiyê çîkê cem tê dibî. Ne aktîv e. Menaa wî kêm dibî. Te nas kir. Yani ev tev dine xwe zîf dibî. Ev tev dine xuyakirin. Ya muhim Ya ji tevî mesela heb şebab ev tiştê xuyan e zarok nemwayê kêm dibî. Ev tev ev dîmen gotin zarokê Cem mezna jî ki ew ji bîr dikin tişta girî. Ha mana xwe de vîtamîn kêm e. Wê çê porayê weşê sual nake çima por doşî. Wê por doşê wala belkî fiqr dem pire. Na. Sebebek ew ya fiqr dem vîtamîn A ya vîtamîn A ya. Tê sual kê tê çê cem doktor tê tehlîla çêkî tê mezê ji bo ti xwe mualecekê berî por te venemînî. Te nas kir. Berî pora te xirab bî. Dereng be kemaxtir dicim. Çi nexweşiya heye ku te dereng mualece kir zehmetiyê wê hene. Çi nexweşiya heye ku tu zû pê hisehayî ji pencecêrê bigire û derkeve tê hilûl na jêr bînî. Te nas kir. Û li cem me mixabin ev fehsê dewrî tune ye. Niha li Ewropa fehsê dewrî hene. Dibêjê te exî her şeş heyva û li cem we jî tewlîd e. Her şeş heyva ku girêkek sîngê de derdikeve her şeş heyva tê ê xwe fehs kê mamografî. Berî mezin Weke zarokî her sê heyva tê muraceekê ka zarokan çawa ya. Nexweşiyê sukerî her şeş heyva tê mezê şekerê te çilo ya, şihûm çawa ya, kolesterol çawa ya, gurçika te çawa ya, ka şekir tadil çi kiriye. Ev program cem we heye. Mixabin cem me tune ye. Ez ne êşa hem, ez naçime cem doktor. Tu sane me vegirine mijara xwe li ser te got ev nakî ê birê gola şevekorî bû gorûn nexwarî rastî xwe tê ew gotina ehlê wê xwe tê gotina nifşê me kevî jî rast bû. Tiştê taş nedixwarin. Nedixwarin. Ev nakî vîtamîn ki nav taşê de. Rast. Ev çi nîşane nekin ku şev nabînî yanî. Vîtamîn A cem kêm e. Tadil bikun tadil asabî hatiye, tadil çav hatiye. Bikun nexweş e. Tenaz yek yek ji asarê ku neqs vîtamîn A çav eşe emel leylî çê dikî. Yek ji wayê esar meyzê ji xwe li va dîmena. Na na ji xwe li va dîmena meyzê di do dane te. Wextê emel leylî yek trimbêlê ta çawa dibînî û yek jê çilo piçik şewq pêşayê xuya dikî. Trimbêlekê nabînî. Ev çavkorî. Ev çavkorî. Şevekorî digot. Şevekorî dibîn. A a. Cemed bi çavkorî dibû. Ê di dua cild meyzîna. Ji xwe meyzê dibê çilo çê bûye. Di laşekî wilo bînî Rasen divêt mêjiyê te xuya bikê neqsa vîtamîn ki cem te heye. Por doşê Madem ne ekzema ye û tê neşikê gelek çita tê bê exî ev neqs heye tê zarokê şiyên wê doktor rasen mulahaze kê exî ev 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 nîşan piçkî wekî dereng derdikevin cihê dernakevin. Ê erê dernakevin bes ê çava dereng derdikevî zû derdikevî. Zarok por zû derdikevî hebi şebab zû derdikevin. Tê neqs vîtamîn hebe zû derdikevî. Belkî ku nexweş xwe derman neke nema vegerê jî. Ê erê mane vîtamîn A tu zanî îmtîsasa wê jî dirêj e. Zû îmtîsas nabî û dereng jî yanî dereng jî asarê wê canî bî xuya dikin. Dereng xuya dikî, zû xuya nakî. Tu nakî he vîtamîn ma behsa vîtamîna kirin ku vîtamîn A tenê jî kî belkî nemeşê. Edayê hekî tê girêdan bê pêvekirinekî pêvekirinekî xwarinê. Çi vîtamînî heye? Girêdanê nekî bi zenk re çawa zenk Çi vîtamînî heye? Çi vîtamînî heye? Di muamelê dermên de reb girê din bi zeng tenê nadin. Na na nadin mustehîl e. Nadîrin vîtamîna li halê xwe tê. Kê mesela cem me hebûn hebin hebûn medgutat hebûn. Av da debû av vîtamîn. Wek avê bûn wek vîtamîn hebûn. Carna din a a carna din. Lê bêhtir ji bo zarok bixwî ji bo zarok tamayê xweş bî girê din bi madina ve bi zeng ve girê din mewad nedî ve girê din bi magnîzyum ve. Mesela waye mişter anî mişter elbek derman mecbîr kir ez bênim. Bi şeş vîtamîna ve girêdayî û madina ve ji bo fêda wê hebê. Hem fêda meadna heye û hem tesîra xwe bêhtir dê vîtamîn A. Ji bo nahiya em saz vîtamîn te behsa wextê pora we doşê girê din hesin ve jî kê. Girê din cemî ê mewadê ku asarê selbî ji vîtamîn A pê ve girêt. Hedîd bî, magnîzyum bî, zenk bî te nas kir. Ji bo çi sebeba heye û neqs vîtamîn A hebe bi wa ve girê. Ji bo ew jî alîkar bin pê re. Wisa ev pirsa min ji bo nexweş zanibin çima derman xwe tê gotê tiştên dî pêr hene. Yani vîtamîn A tenê belkî newê. Ti cara yan A û I tê yan vîtamîn A û hesin tê yan vîtamîn A ji ber eradê tenê fêde nake û ya dua jî kê ew nexweşî pê çareser Doktor çi vîtamîne heye bi tena xwe bikûn eradne xeyr vîtamîn jî dorê hene. Çi dijê kêm Em ê meselen weke fuqr dem. Fuqr dem bikûn 3-4 enwa jê kêm in bes bêhtir dê xuya kirin we fuqr dem e. Tê vîtamîna me'l hedîd dê me'l zeng dê me'l magnezyum dê ji bo mutekamil bê. Çi girêk in, pirsgirêk in laşê vî însanî de hebin ji bo kêmaniya vîtamîna wê tev pêk ênê. Ti cara yekê tenê nadin. Ji ber teşxîsa wê ne hema ev tenê kêm e. Madem a kêm e ekîd enasirê dî jî kêm hene. Têra wê dî jî gerek. Heta nexweşî derketiye. Sana çareseriya wê çi ye hate naskirin vîtamîn A cemî kêm e. Çareserî çi ye? Çareseriya vîtamîn A. Yani xwarin tenê bas bê û dê vîtamîn bistînî. Na. Piştî ku aradê nexweşiyê derkevin xwarin ji xwe mecal tê tune wê tê bixwê bes xwarin ne hela. Tê vê vê çareseriya dermên car bînî. Derman vîtamîn A heye wehde hene te nas kir derzî hene heb hene tê şê cem doktor wê ji te re hedidênî her nisbetekî nisbeta vîtamîn her emrekî Zarok danîna, ridda danîna, ê mezin danîna, pîrekê bi heml danîna, ê umûmê danîna. Her yek nisbeta vîtamîn A çi qas e? Û ez ser dîmena xuya dikê meselen infants ji 400 heta 500 40 dirîm. Zarok 40 dirîm ê zarokê adî 300 heta 600 ev meqayîs in, ev meqayîsê alemî ne vina. Mesela ê mezin a ji ji 900 heta 700 ê adol evê sent. Ê ducanî ê ciwan ê 900 heta 700 ya Ê mesen pregnant woman nas kir. Nexweşa ducan. Erê 750 heta 800 lactating woman ya şîr dê. Ya şîr dê ji ji 122 heta 1300 ya. Her kes kî pîvanê gorî nake. Nisbet alemîne divê vîtamîn A di laşê insêne bi vê nisbetê bî. Mana ev nisbet neme dayîna wesatê Amerîkî danîna. Kêmî vê nisbetê bi hinekî mana xwe kêmanî heye. Tu sabes bêne bîra nexweşê me jî ke temaşevanê û zêde jî kê problemê nake hene. Çi tiştê heye çi tiştê heye Ji xwe zêdeyî hidûdê tu bixwî ne derman e. Ew dibê jehr. Bi taybetî vêce vîtamîn, tiştek weke tesemmum vîtamînî xeter tune ye. Heta digihê derecekê însan dikujî. Wextê de em dibê tesemmum vîtamîn yanî kemiyek du'f standiye. Di rojê de du bil standiye cur'a ku lazim e jê re. Mane ne maqûl e tu şeş hebê vîtamîn C ya vîtamînî heşt heba bixwî. Wê tesemmum dewayî ter çî bê. Li gor pîvanê ê li gor meyarê dewletê Kurdanî û ê alemî û ê doktor ji te re bêje tê wê ji tê gotî te tê wê pêk bînî. Heta tu karibî bi rast wekî bê pêk bênî bi duristî û bi zanebûn. Sane êne ser vîtamîn vîtamîn D ew dal bike zimanê ereb dijî de. Vîtamîn D ev nakê berê cema kêm nebû. Niha çima va salê tarîka cema gelkî kêm e û gelek problem çêdibin û cem nexweşa kêm digihê asta û heta hinekî zarok jar çênabin. Êm ez dibêjim ez tesmiye ez dibêjim dal melek li vîtamînat. Çima? Ji ber 10000 musteqbel 3000 laşên çi qeliya heye di musteqbelê wî de dal musteed e derbas bî de. Weke kortîzon e. Dal musteed e derbas bî de bi şeklek tebîî. Çima li cem me kêm e? Vîtamîn D li cem me xwarin heye û li cem me hemû tişt heye û sîfeta wê va heye û tiştê ji xwe dîmena me jî masî ye û hibû û û şîr û penîr ev tev li cem me hene û tev li wilo jî Serkeroj. Ez ê niha bêjim tev li wilo jî li cem me kêm e û ji hemûyî heqet feqîrî tiştek nîne tu bikirî wa rok heye roka ku Xwedê belaş dî tev li wê jî vîtamîn D li menatiqê Şerqel Ewsat çima kêm e? Pirseke gelekî Mixabin ji Ewropa hakimtir bû. Ewropa wextên bê kêma mentiqa wa rokê nabîn. 15 roja çine İspanya û İtalya wa ji bo ji xwe rokê bîn laşê xwe dine avê. Ê me em xwe ji vê roka Xwedê Teala wilo daye me em xwe diveşên û em nexweşiyê bi xwe re çê dikin. Tevlû rok Devera ku rok bikevî doktor nakevnê tu zanî newlo em epejorê xwe darin epejora perda diberin ji bo rok me nexî. Deynê ji bo ya em wecihê xwe diveşêrin û cibal xwe dikin ji bo rok li me nexî. Ya em karin ji saet nehê sibê heta 11 em karin sibihî. Mesela na şortekî xwe di berenda xwe de dirêj kin, îçtîmaî ye, ne meqbûl e derkevê, xwe dirêj ke ser îsfencekî û ber ribek saet ev tavik texî ne hewceyî veqa Tiştê gotin tavik bikin, çi de heye bêhtir vîtamîn da. Ez binî, tavêce tavik çi ye? Berî tavik dixwazim behsa xwarina bikî. Vîtamîn dal mana wa dîmen derketin, di masiya de heye, di panîr de heye, di şîr de heye. Di vîtamîn dal vay dîmen xuya dikin. Di tona de heye. Di mast de heye. Ji xeyna mast. Panîr, şîr. Na na ev ê çiklo Loz, lozê ney, ne lozê loza ney. Behîve de. Behîvê ê go xav. Ew dua de gelek heye. Selemon de heye, semek selemon. Ji esas sardîna de heye. Ev vîtamîn dal em ê bêjin va de heye kes nikaribe hinka ji va bixirê. Tu feqîrî tu nikarî va bixwî. Tevlû ku ev li cem me berê zehf tevlû mast û şîr heye. Lê baş e rok. Ev roka ku li cem me 24 saet heraret pênceh û tu sibeh cem me heye û behr nîne jî. Baş e rok wezîfayê çi ye? Rok vîtamîn dal nadê te. Bes rok vîtamîn dal disebitêne ji te re. Vîtamîn da di laş de disebitêne. Sê sê emeliyat hene ez ê ji te re kemilênim bêjim ber ev dîmen bimênî. Sê tiştê hene ku rok disebitêne. Yek jê dirya cild ve ye. Rok di cild ve derbas dibî. Yek jê dirya kebid ve ye û yek jê dirya gurçika ve ye. Her sêkê esasî ê ku rok vîtamîn da disebitêne di wan de. Dixê hestuwa û dixê nav laş de. Dixê hestuwa de û dixê xwînê de û dixê mana min ji te re got cild de. Û ya esasî û ya gelkî giring Cild e. Ji ber mesaheta cild gelek e. Ew dikişe Wextê rok lê dixê vîtamîn da çi tiştî heye di kilsê de disebitên dest wava de. Me nas kir. Ev ya giringiya wî ya. Rok me jî çilo xistine nêvî de gotinan ne bi heca da tiştekî ya. Kanî wecihekî dî hebû wecihekî wilo wecihek danî bû maşallah te digot belkî nav rokê de mezin dibî. Tu sabe tiştekî bûn xweş zanî min jî min temaşe me zanî min. No vîtamîn da gelekî giring e jî kê ji dil re û rayê xwînê re jî û ji penceşîrê were jî kê. Vêce vîtamîn Tiştên nû derdikevin, lêkolînên nû derdikevin gelekî giringiya wî heye. Giringiya vîtamîn dal li gor ebhasê nû cîdar li ew ê demewiyê nîna ku neqs vîtamîn hebê kêmanî tendik dibê xira bê ji kezebê re ji gurçikê re ji heta ji penceşêrê re te nas kir kêmaniya vîtamîn dal Tehda wê heye. Bi mana eno tehda wê leş tevî heye. Îzen wextê em bêjine te melik vîtamîna yani melik vîtamînata wilo vîtamîn dal giringiya wê heye. Hada ser mêjî wa jî rayê mêjî wa jî rayê xwînê û rayê mêjî. Mezina yek ji yek ji vîtamîn dal ji asarê esasî ê got tu dihisê got cumle asabiye. Cumle herekiye. Adalatê insên. فيتامين اف فيتامين دال هستو جەم دەتخی حرەکە عضلی لا ئێرادی کەمبوون ئەی بتەرێک نوع اکتئابی چی دکەی تو منعزل دبی تو نە ئەکتیڤی تو خۆر نابینی رابێ تژ ڕحی خۆ عاجزی ئەم تەب ئەم بێ ئەم نزانن وێ مۆتیڤال مێدنەوە نا بيكون نقص فيتامين دالە وش سەدی هەشتێژ ملەتێ من نقص فيتامين دال جەموە هەیە بەرە ئەم ژمە بگرە و دەرکەوە ئەز چووم دەرڤە تحلیل چێ کرد نقص فيتامين دال ئەز هات خم یا جەم منە حەبێ ڤیتامین دال 10000 ئەز تخۆم. خواز دیسان دووبارە کەن تو خالا سەرەکەل جەمەن ها نو خەلک وەختی تا کاری بەر تافکەی نەمایە و دندروا دەژی کێ شباکە پەنجەرە حەمووکە یاو ئەم خوشبەر دێنین خوشبەر تافکەی باز ددن ده دقیقە پالێ شۆلێ شۆلێ مەل دەش دەربە بوون هەن ربەک ساعت تەنی خۆ بدنە تافکەی نا ئەهلێ گوندا ئەهلێ گونداش ئێ باژێر بهتر جواکی باش جواکی نەکەی تافکەی دائما و حتا فرجی تازینە لنگێ وا و سەرێ وا و لا بەرێ و کەرار بەرتافکی یعنی حوشێنە ئەو الجەم وا ڤیتامین دال جەم ئێ باژارە یعنی بهتر جەم ئێ باژارە کەمتر ئەم دشقادەنا دمالادەنا پەڤەنە خانی نێزیکی هەبن جەوی اجتماعیە مەسەلەک دینیە مەسەلەک تەناس کرد گەلێک جەوی اجتماعی جەمە هەیە ناهێلێ گوام مکار بن وی ڕەنگی پێک بین. مثلا ڤیتامین داتە بەحسی ئەم ناکی هەر ڕۆژ یەکردی نەوەکە تشتانە بەکی جاکت هەی بەس ئەف تایبەتیا بیناکی هەر ڕۆژێکی لە لاش بەری ڤیتامین دال یومی استقلابایی هەیە هەر ڕۆژێکی لازم یومی بخۆیش بەر یومی ئەو جرعاتی خویاکردن ئێ ئێ ڕۆژانە نا دەبێت یومی بخۆی حتا تەسبیت ببێت لاشدا ما باشە ڕۆک نەیومیە ما خوارد نەیومیە تەناس کرد دەبێت هەر ڕۆژ بخۆی واشتر دانینە واشتر تەف دانینە ji bo seheta te paqij bî ji bo nexweşî te çê nebin ji bo tu saxlem bî vîtamîn D sehl e xwarinayê di hemû tiştî de heye di xwarinê de heye me got gêzera de heye tona de xwarinê me xwarinê me yewmî em dixwin ji xeyna vê tevî rok bi ji ter got wecihekî derxe te nas kir. Bila nake çi sedemê kêm bûne, çima cemkî kêm bibê, çima cem xwe kê kêm bibê. Xeynî mesela rojê nexweşî nexweşî û kêm xwarin dixwaz behsa we jî kê nekê. Ez benî ê vê xwarinê tevî nexwî ne tenê vîtamîna wê cem vîtamîna tev wê cem kêm bin. Û taybetî vîtamîn A. Ya dua nexweşîn hene, nexweşiyê sukerî, divê ê nexweş zanîbê û vîtamîna wê cem kêm bî. Nexweşiyê penceşêrê, divê ê nexweşî zanîbê nexweşiyê kebid. Divê ê nexweş fêm bike û nexweşa hema her tehlîla neqs vîtamîn A bigire, vîtamîn D bigire. Ev vîtamînatê ku li hemû difeqirîne ji siheta însanê divê wa bigire daîmen meayîrê wê wa tehlîl çê bike ji bo zanîbê ka kêm in ew ne kêm in. Ew ew nakê niha ji xwe heye teqîgê derdixin çiqas vîtamîn da li cemkiya. A wê tehlîlê ji te çêkin muayere heye heqa vîtamîn dare û heqa kême çeman cem doktor doktor wê dê te tê heqa vîtamîn dal xwî vîtamîn dal heye 5000 heye 10000 heye 50000 heye lê vê te gotinek gelkî esas mecbûr kirin bêjin vîtamîn dal ne vîtamîn A û tû ye vîtamîn tirî دال تلاتێ داش تەوی مهمتر ئەتانی برام تە گۆ پێنج بە شەوی ناکەنە دال تلاتێ کیجا ژوانەکە ئێ گرنگی ئێ ثری ئێ سیە دی ئێ سی دی تلاتێ و نهال جەمەڵ سەیدەلی سێر بێ مرەکەباتێ مە دی تلاتێ مەسەلەن ئێ زارۆکە کی دیفی دال تلاتێ ئەف نەخۆشیە گۆ هەنێک جا مەسەن بردم ویستن ئێ قەلەو ژی ئەف نەخۆشی بێجە چما دهن گو ڤیتامین ئا جەمع دا جەمع کیمێ یەکی قەلەو بێڕەبەن وەزنای 300 کیلۆ ڤیتامین داش کوتی تەولو قەلەو ژی کێ جەموی کێمە جەموی کێمە یەکی مەسەلەن نەخۆشیە مەناعاوی کێمە مەناعاوی کێمە ڤیتامین دال جەم کێمە ناکشێ لاش ناکشێ لاش ناکشێنی یەکی مەسەلەن دووری ڕۆکی بێ ڕۆکی ئەبەدەن نابین ما چۆن جەم دە ڤیتامین ئا نەکەیم بی وەکەمە بەرێ شەرح نەخۆشی مایدێنە ئێ کەبدن ئێکلین ئەفتە ڤیتامین ئا کەیم دکن یا دوا مەسەلەن جملە عەسەبی وتی شتێک هەبێت تێدە سەریدا وە ڤیتامین ئا ئەو خواردنا گو تەغزیا جملە عەسەبی تکێ کەیمە وبالتالي وێ نقص فيتامين ا تأثير او الوار راي ميجدكي تناس کرد و انسان نەخۆش کەوی و ئێ شەکر پێرە خوێن نەحوجی نەحوجی ئەو جەماج ئەم گوتنێ من نەژ ئەتبارن دیسە ئەتبێژم سەراک هاتنی ئەم نەتبێژنە دکتۆرا دکتۆر بهتر اختصاصی وایە ئەم دبێژن ji ملت re انو ئەم دنە خویاکردن انو نەخۆشەک بێ مالێ زانبێ خۆسەری خراپ سکن نەخۆشی گۆ خۆتپارێزن ji بۆی شەکر ئەو جەما کێم دەش بەر گۆ دبێژن دوێ ئەو کەسمان ئەو دێ حمیە سکر یعنی پارێزگرناش بۆی نەخۆشیا شەکر ئەو شتە دێ ڤیتامین دال کێم بێ ئەو دێ باش خەبستێنەوە دەبێ نەخۆش زانبی خواردنەکەی بخۆی گۆ تادێ شەکر نەکی یان دو ڤیتامین باش خەبستێن نا نا تادێ شەکر نەکی ماگێزەر چ تادای شەکر هەیە کێمە مەسەلەن ماسی فێداوێ هەیە دەبێ خواردنی بنەقینی خواردنا گۆ شەکر پێر زێدە نەکی و ڤیتامین ئا پێر زێدەم فی حال کێم بوو کاری جرعاتی ڤیتامین دال بستی ڤیتامین دال بستی چی نیشانەی ڤیتامین دال جەمکی کێمە ڤیتامین دی نەمن هابوون یەک ژی حرەکای کێمە یەک ژی جملە عەسەبی نەتەبیعیە یەک ژی نوعێک ژی اکتئابی چیت کی تم عاجزە ژرحی خو عاجزە حرەکاوی محدودە شخۆر الڤادی مەنامە جێنە مەسەن یەکی ضغط پێرە بێ زانی ڤیتامین کا یەکی قەلەو بێ کێمە یەکی مەسەلەن نەئەکتیڤە یەکی تم سست و مستوە یەکی مەنەعاوی کێمە یەکی نەفعالە یەکی هەستوی تم دێشن سبی درابێش خەو هەستوێتە تارهن یەکی ما چما هەستوێتە تارهن ساغلەمی معنا خۆدە سەبەبەک هەیە ئەو سەبەب یەک جوانە بەلکی خالە جوای جوان نیشانە بەلکی ڤیتامین دی کێمە ڤیتامین دال کێم بی تێ گەلێک طبعا ئەبێ دکتۆر بێجە شخصینی بەس ئەمت بێژن ئەف عواملێک وەخویا بکن رێگەی دێتە انو بلکی نقص ڤیتامین دال هەبی تێش خۆرە فحسەکەی چێکی نو مادەم ئەف چل جەم هەنە بلکی نقص ڤیتامین دال هەبی. ئەتۆ ناکەین هەمێ گرسە گرێدانای ناکێ پێڤەکردنی خواردنی من ڤیتامین و پێڤەکردنی خواردنی ڤیتامینات و محتویات غذایی تێگر دایم چ کالسیوم بێتر خودی ڤیتامین دال وەکن هەمە بەرێژی داخویاکردن یا ئەساسی ڤیتامین دال مع کالسیوم مثلا قال لك مركبات دواء الجمع هنا دكتوري عظمية دن دائما فيتامين د مع الكالسيوم جبر كالسيوم تجارة تثبيت نابي الا دريا فيتامين د هذا ببرنا تثبتيني او تثبتيني ولا كالسيوم ناسبتي ويحرب يدخلي ده جو فيتامين دالتي ثبتيني ده الصواده وفادا يا اخويا كريشتر كابوق مثلا في فيتامين د مع كالسيوم بي رو مثلا از ناخذ نبي درمانه بيجيبوا نبي دعايتي مع عملها اوستوفليكس هيا رويفليكس هيا فيتامين كاتنين دال کات نین gelek doktor azmiyê dinivîsin ji bo bisebtînî te nas kir. Ji bo nexweş zanî bin ev pevra din ji bo her du pevra her du pevra lazim in. Yek dirajekî. Yek dirajekî. û va dîmena de xuya dike. Mesela dar û kaf tine ji bo cumle asabî. Tiştekî mumtaz ra'a. Kalsiyum xistine nêvî de û dal pêve kirine ji bo pêve ji bo takî wî bikişînî dibê me jî ez bê naşme dawetê. Bêyî de naşmîde. Sami ez ser tiştê girîng e gelekî vî zanî kêm bû spas Xwedê bes berê gelek hebû. Ev vîtamîn D ku cem zaroka kêm dî. Ew raya hastoya sist dike û heta jê xira dike leşa. Mana vîtamîn D nexweş nexweş bine vê astana ke. Ne weke mezina ya. Ji ber destpêka avakirina zarokê me got vê sehî ava bî. Ya qoqînek heye lazmî ne. Vîtamîn kêm bibî teadeka zor lê bes bi taybetî vîtamîn D hastoyê wî nerm in. Yek ji nexweşiyê ku çê dike ji xwe re mezê bê çi bilingiyî hatina ji ber hestû nerm in. Çima nerm in? Ji ber kêmaniya vîtamîn D e. Çima kêmaniya vîtamîn D? Diya wa hay ji wan nemaye. Ji ber derman heye vîtamîn D ya xwarina wa kêm e ya şîrê wa vîtamîn D. Mezê ne kûsah çê bo bara bala bala dimeşin lingê wa jeve bûne. Ey yek lê mezê ne ji malê ji gunda wê mezê ne bê exî wellah vîtamîn D cem kurê me kêm e ji bo zanibin. Bes divê nekevî asta Na, divê nekevî berî vê nam vîtamîn D zarok xuya ye got meşî û ket û meşî û ket û meşî lingî ketî ber de mana xwe de hestûyî ne sax ne. Cara jinek jê meşawa jî kê bê Meşawa ne tebî hestûya nerm in. Ya zû nameşin zarokê. Zû nameşin hinek hestûya nerm in texelxul heye. Yani hestû wextê nerm çi xwe dê ser. Weznayê 10 kîlo ye û hestû nara ji 3 kîlo. Wê nerm û bi taliyê ku sax bêr çêbî. Yani ev na ez dibêjim ev na me vîtamîn da heqê wê dayê de. Welew me gotibû melik vîtamîn me heqê wê dayê de. Te nas kirim. Torva pirsek ji me re hatiye dibêje ez can im ji bajarê Amûdê me. Dê me çê dibe yek vîtamîn D bistêne bê bê şêwra dixtor. Ewelen min negotiye bê şêwra dixtor, me negotiye. Em dibêjin divê tu zanibî ev aradan dibêjin wextê tu xuya bikî tê çê cem doktorekî wê bêjê te tê çê muayena vîtamîn D digirî çiqas e li gor kêmbûna wê wê derman dê te bi cur'et. Ewra bê şêwra dixtor çi nabe bistêne. Ew jî derman. Bê îstîja mana îxtîsasî wî ya. Vîtamînat hemû jî û ev. Cemî mana nexweşî ye. Neqs vîtamîn nexweşî ye. Û bi talî nexweş ketiye tê çê cem doktor ew ê ji te re heddînê. Ji te re tehlîla çê bikî çiqas cem te kêm e bi çi eyarê wê dê te ew ê ji te re çareserê kî. Ne em çareser dikin. Pirseke dî heye ji me re şayê dibêje ji Gulîstan im ji derbasiyê dibê me yeke ducanî jî çê dibê em we jî kê bisan ducanî de tehemil da. Vîtamîn D3. Divê bistênî. Heke jê kêm bê heke. Jê kêm bê divê bistênî ji bo zaroka wî. Mesela xwe ê di ducanî de ji bo ev nake şixulê ducanî de divê hesin. û folîk asîd divê folîk asîd win didin mane win didin ixtisasê we divê bistênê bê şêwra doktorî Hemdul folîk bes vîtamîn D divê kêm bê cihan Hemdul folîk û hesin û hesin û hedîd ev tim û kils ev tim divê ev dê ji ne ducanî dal vê nezê debî divê bistên bê dixurî çêbî na bê dixurî çêbî erê erê yanî xezna bê vana Ev ne ji bo cenîn. Bes vîtamîn D divê dixtor binivîsî jî. Vîtamîn D xtoreta wê heye. Divê bistînê erê. Bes evê dî hemdul folîk. Yek ji mawadê esasî ye. Gerek e gerek e divê bidin. Ew divê bistînê. Hedî divê bistînê. Ev ev mana tu win dinivîsin û em serf dikin. Çi wesfa doktora nîsayê hemdul folîk tê heye. Yek dijî ke dibêje navê min Semîr e ji Dirbesiyê me ez xwe cemênekê xwe dê pêr heye ev lêvîka zincirokî Belê. Eltroksîn distênê. Belê. Bê rê çend cara çê dibê çê nabe di dujanî de. Xwedê xweşka Semîra. Suala te taban xwedê ne îxtîsasê me ya îxtîsasê xwedê hene. Dikarê herî cem doktor qiyasa xwe date bikî kême zêde ye û li gor wî esasî mualeca te bikî te nas kir. Ev ne dimnê îxtîsasê me de ye. Bes ez karim ji kerema ez karim persayê bidim. Ya ducanî xuşka Semîra ducanî de xuteyek ducanî bê û cemînakê xwe dê pêre kêm bê. Heke berê sed distan divê ducanî de bike 105. بالضبط em Heke berê 75 çî bû ducanî de bike heke berê 50 bû de ducanî bike 75. Yani daimen divê ducanî de bike carek û nîvê berê ducanî de. Û ev hermonekî gereke divê dest pê ke heta ducanî xwe xilas ke ji te lazim e. Doktor, ez ê keme ji ber bê îstîşara doktor hema her nabî. Divê herî fehs bikî, îstîşara doktor bikî, nû karibî heta ji ber tu zanî xwe wedakî hesas e. Em nikarin ji ber xwe ji te bibe eltroksîn na. 50 heye, 25 heye, 100 heye. Kêm heye. Heta naskirin jê kêm e. بالضبط bê naskirin jê kêm e. Çar çiqas pîvana wê ye pîvana wê û çiqas wî tê. Bes ducanî de divê vexwî heke berê hebê Dibê carek û nîvê ji derve. بالضبط بالضبط. من kusura fakir Nemê ine me got nîşanê êkên bûne vîtamîn D te behs kir. Belê. Na çi çareserî çareseriya wê nake. Yekî jê kêm bî. Ez bin ê vîtamîn D kêm bî meşter got çareseriya wê ji xwe xwarina. Çareseriya vîtamîn D xwarin heye me got gêzerin, me got selemon e, me got mast e, me got penîr e, me got muşteqat gelek tişt hene. Fî hal. Vîtamîn dal bi te re di tehlîlê de kêm ket tê çi bikî tê rasen çi tehlîla vîtamîn dal girê meyara wê çiqas e li gor wî esasî hezar heye 10,000 hene 5000 hene. To sa xelek heye girêdane henû ev li konê vî zanî dibêjin girêdane vîtamîn D bi eyne zaroka re bi dundayî re û bi nexweşiyê dir re jî. Ew jî kêm dixwazin kî ji şîrove kir baş. Kêmaniya vîtamîn D tadavê heye. Tada heta li eyne zaroka tadavê li pîreka hamil heye. Ji ber wextê neqs vîtamîn D tade problema çê dike ji wîladê re. Belkî çi hemil çênebe jî. بالضبط. Di ji nexweşa bi xwe re jî heye neqs vîtamîn D. Ji xeyna wîladê û pîrekê û mesalê hemil te nas kir. Ma nego ji erûqê ji ji ra re heye, ji kebid re heye, ji kiliyê re heye. Ma tev nexweşî ne. Ez dixwazim li wê xelebîne temaşevan zem bikin û gelek ji nexweşa zarok ji war çênabin vîtamîn D cema kêm e. Hem zilam jî û hem jin jî cema kêm e ew kêmbûna nek dihêlê zarok tovêya şixulê û zarok ji war çênabin. Neqs vîtamîn D li cem zaroka du tiştê esasî hene. Yek jî bizirê zaroka nîne nîtaf bêjinê de. Hereka nîtfa kêm dikî û hejmartina nîtafa kêm dikî û bi talî hemil kêm dikî. Muhtemele zarok çê nebin. Li cem pîreka eksî wî ya. Tadê li mebîda dikê meselen tadê li cîhaz ê wîladî tev ê pîrekî muhtemele eqm pêr çê bikî. Wextê kêmaniya vîtamîn D tlatê hebê. Lîzalî ke divê vîtamîn D tlatê fahs bikin. Kêm nebê ji bo eleqel zanibin Zewacek selîm, heyatek selîm, zarokin paqij, zarokin nexweş war çê nebin, te nas kir. Ma çima wê vîtamîn dal kêmanî bi? Na. Û çareserî hene li gor gor çareserî kamil heye. Çareserî ji zilama re jî heye û çareserî ji pîreka jî heye û ji nexweşiyê jî heye. Me got vîtamîn dal eşkalê seydelanî hene, heb hene, derzî hene, meayîrê wê hene û eyaratê wê hene. Weke dektor jêr bihedî jê sehtir tune ye. Û li cem me tu dibînî çi raçêta heye? Vîtamîn dal Vîtamîn dal tê heye. Mulahaze bike li vê dî li cem me li bajêr çi raçêta heye çima? Ji ber kêmaniya vîtamîn dal cem me heye û me berê jî got em xwe nade rokê em xwarina mesela em ne nêzîkî behrana masî li cem me kêm in. Muelebat li cem me em kêm dixwin. Ma geya û ma goşt û ma tiştê dî lê ez dîse dibêjim berî ez timam bikim rok melek vîtamîn dal e. Rok esasî ye. Sana vîtamîn dal ji bo ji bîr nekin jî nexweş çênabî zêde jî vexwê berê dixtor û taybetî derzî. Yani derzî ku hinek xwe dixin jî bê şiwa dixtora nake gelekî. Vîtamîna me me vîtamîna esasî ya çênabê tu zêde bixwî bêyî doktor vîtamîn dal e. Ji ber vîtamîn dal asarê wî can wî gelek hene. Ku tu zêde bibê laş de wê nexweşîn dî çêkê. Wê tişt nedî çêkê, wê nexweşîn dî çêkê û em wê tiştî naxwazin. Tu hemê parastinê ji kêmbûna vîtamîn yek çi xwe parêzê vîtamîn der cem kêm nebê. Ê wala wa vadî min ha xwe vî camê nimêj ev saetek em hêviya yîne vanûm tu bi xêr hatî ez binî wecihekî bi mibarik ev hingî rok sanî ha ne hewceyî wayê dora te ve ma çima yê masiya xwe ya wê çima kezebê xwe ya wê selemon xwe ya wê hêk mana hêk zehf e mana panîr zehf e mana asîr zehf e tibê mast heye ew çîk danîna Lîver. Kezeba. Kezeba danîne te nas kir. Panîr. Panîr daniye. Ev tişt tev mentiqa me hene. Mentiqa me mentiqek zîraî ye. Gerek vîtamîn dal cem me kêm nebî. Rok heye. Hemû ewamil hene bes kêmanî di me de ye. Ji ber em pêk nayînin. Ji wilo jî nexweşî mer çêdibin û kêmaniya vîtamîn dal mer çêdibî. Mixabin. Tev jî di vegerihê hişmendiya me yê tenduristiyê kêm e. Ji me bigire û derkeve. Tursana pirseke tarîke hevayekê cewnikê kiriye ji Semir ji Hesekî dibêje rastî ke pirsayê li ser zimanê me hemû ye. Gelek şêweyê vîtamîn hene û gelek fîrm hene gelek muamil hene yanî. Yanî ev çawa yekê zanî kişan ji we baş e kişan ji we kêm bizde yanî. Yanî yanî em ji te re bêjin wek gotî hişkereş te bêjin yanî dermanê ê li welat çê dikin ê şirîkatê ê internasyonel ê alemî kî ji wan nekê vîtamîn dua de baş e û Ez benî û kemiya tê de Xwedê ez ê ji te re bîbim ta serahe bêjim. Ez nabeşêrim. Dermanê me yê wetenî mixabin berê 2011 dermanê Sûrî nisbet şerq li Ewsij mentiqa me re dermanekî di deha de bû. Ê welatê Ereba, welatê şerq di ê deha de bû, di qayma deha de bû. Piştî 2011 bot qayma not û niha de mixabin. Di du çi dermanê Ewropiyayê kontrol kiriye li cem wa tune mexber muraqebet dewa li cem wa ye. Çê nabê eyarek tenê kêm bî. Daîmen dermanê Ewropî û îstîra tebîî û nîzamî bî çêtir ji dermanê cem me ye. Ji lewma jî heta bi bihabûna wî heqê ê me bi dehayê ê wa bi dusedî ye. Heqê ê me bi dolarkê ê wa 20 dolar e. Em naxwazin adê şinkar çêkin bes yanî go Yaw em ne vê dibêjin. Go em rastiyê dibêjin. Go fîrmeke yeke yeke nas nas bî û Bahwer bike. Markeke hatû neskirin çêtir. Muamilê me berî hemû tiştî li ribh digerin. Mezin ne weke ebhasê ilmiyê Ewropa ne. Mana ez ê vekirî ji te bêjim. Ê me wextê em muamila çê dikin. Yani tu rast em nexwaz gelkî dûr kûr bin tê de. Yani nexweş zanî derman şirketke alim. Ya cem me meqbûl in. Hê meqbûl e. Û markayê nakê bes ê Sûrî jê baş nî. Hê baş in. Yekî îmkaniyatî hebin welah ji Ewropa jêr bê ji Almanya ji Amerîka jêr bê. Mana va ê Almanî dermanê Amerîkî dixwin. Mana xwe de kualîtê de her yek ne weke heva. Ne maqûl e dermankî Swêsra çê bî û yekî Sûrî weke heva. Bes dibe nexweş pirsê Bes dermanê me jî li gor me îmkaniyatê me îqtîsadî nînin. Alem feqîr e, alem belengaz e. Mana ne maqûl e alem qetrak çava bi 300 hezarî bikirî. Têrmondekê tê kirin 20 20 hezara çêtir hermek demek istînaî 200 hezar. Xeleka xwe vîtamînê ê li welat çê dibin hê jî baş. Meqbûl in. Hê baş. Meqbûl in. Sadat xweş. Ha meqbûl in na na. Hûn te lê me rehet kira. Bes hebin yani. Ê men ha em bê bes hebin. Mana problemeke mezin e gelek ji wa tune ne. Gelek spas Doktor Salah. Sadat xweş. Spasiya we dikim. Hate programa xwe îro. Tiştê me zanî bû. Belkî xelekê din behsa vîtamîn B bikin û ser C û vîtamîn gelek hene û em ji wê behs. Xeleka werî. Saet xweş. Temaşevan hêja heta xelek kenu ya tundurustî ser kanal Rojava TV roja pêncşemba werê dem sê bişnîro û bên xêr û xweşiyê de deman binî xweş bi xatirê wan.